¿Estamos bien? Seguro, esta zona es completamente... Bro, tranquilo, solo tosí. Sorry, bro, no podemos correr riesgos. ¡Déjenme entrar! ¡Déjenme entrar! Bien, ahora que sí estamos seguros... 12 segundos después. Solo quedan las ganas de llorar. How do you say I love you in Spanish? Pues, te amo. I love you too, Mexico. Likey. Likey.